Las palabras de mi madre aún resuenan en mis oídos como un trueno en la noche madrileña. Fuera de mi casa, maricón. No volverás a manchar este hogar con tu vergüenza. Tenía 14 años y el mundo se derrumbó bajo mis pies cuando ella irrumpió en el sótano, donde besaba torpemente a Pablo, mi primer amor robado en las sombras de nuestro barrio obrero en las afueras de Madrid. Aquella noche de tormenta, con la lluvia azotando las persianas como latigazos de culpa, crucé la puerta principal con una mochila raída a la espalda y el corazón hecho trizas, jurándome que nunca miraría atrás. Madrid, esa bestia devoradora de sueños adolescentes, me recibió con sus brazos de asfalto y humo. Dormí en bancos del Retiro, robé pan de las panaderías de Lavapiés y aprendí rápido que la supervivencia no perdona debilidades. A los 15, me colé en un albergue para menores abandonados en Usera, un agujero infestado de ratas y almas rotas como la mía. Allí, entre grafitis que gritaban «Viva la República» y ecos de flamenco lejano, conocí a los primeros que me entendieron, chicos como yo, expulsados por familias que preferían el honor al amor. Pero el honor, pensé entonces, era solo una palabra para justificar el odio. Los días se fundían en una niebla de hambre y rabia. Lavaba coches en el mercado de San Miguel por unas pesetas, fingiendo sonrisas para los turistas que venían a devorar paella y olvidar que España aún sangraba de sus heridas franquistas. Mi madre, esa mujer de manos callosas por coser en la fábrica textil, me había criado con cuentos de la posguerra, de cómo el hambre forjaba hombres fuertes. «Sé hombre, Antonio», me repetía mientras planchaba camisas que olían a sudor ajeno. ¿Pero qué hombre era yo? Un niño que soñaba con besos en lugar de balones de fútbol, con caricias prohibidas en vez de misas dominicales. Cuando me descubrió con Pablo, un chico flaco de ojos verdes que había huido de su propio infierno en Vallecas, su grito fue como un cuchillo: «Eres una plaga, hijo del diablo». Mi padre, ausente desde que una tuberculosis se lo llevó en el 85, no estuvo para mediar. Solo quedamos ella y yo, y su vergüenza la convirtió en verdugo. A los 17, el albergue me escupió al mundo adulto. Me mudé a un piso compartido en Malasaña, un antro de artistas y yonkis donde el arte calleño cubría las grietas de la soledad. Allí empecé a trabajar de camarero en un bar de Chueca, el corazón latiendo de la movida madrileña, donde los gays como yo podíamos respirar sin mirar por encima del hombro. Chueca era mi salvación, luces de neón rosadas, besos robados en callejones empedrados, y el olor a churros fritos mezclándose con el humo de cigarrillos rubios. Pero la libertad tenía su precio. Una noche, un cliente ebrio, un tipo con corbata de banquero y ojos de depredador, me acorraló en el baño. «Ven, chaval, que te enseño lo que es un hombre de verdad», gruñó, su aliento a brandy quemándome la piel. Luché, arañé, grité hasta que los compañeros lo arrastraron fuera. Pero esa noche, solo en mi colchón raído, lloré no por el miedo, sino por la certeza de que el mundo me vería siempre como presa. Fue en ese bar donde conocí a Fernando. Entró una tarde de otoño del 98, con el sol filtrándose por las persianas como rayos de esperanza falsa. Alto, de cabello negro ondulado y ojos castaños que parecían pozos de melancolía, pedía un café con leche y leía El País en la barra. Yo, con mi delantal manchado y mi sonrisa forzada, le serví el plato de jamón ibérico que compartía con un amigo invisible solo, en realidad, pero con la pose de quien conquista la ciudad. Nuestras miradas se cruzaron, y algo se encendió, un chispazo de reconocimiento, como si ambos supiéramos que el destino nos había marcado con la misma cicatriz. Hablamos esa noche, después del cierre. Él era profesor de literatura en la Complutense, apasionado por Lorca y las tragedias griegas. «La vida es un verso roto», me dijo, citando a Alberti, mientras fumábamos en la plaza del 2 de Mayo. Yo le conté fragmentos de mi historia, no todo, claro, el dolor era aún una herida abierta, y él escuchó sin juzgar, su mano rozando la mía en la penumbra. Fernando era de familia acomodada, de Chamberí, con un padre médico que lo había aceptado a regañadientes tras el orgullo del 92. «No es fácil», admitió, «pero el amor propio es la mejor venganza». Esa noche, en su piso de techos altos y libros apilados, nos besamos por primera vez. Sus labios sabían a vino tinto y promesas, y por un momento, olvidé el eco de la voz de mi madre. Nuestra relación floreció como un jazmín en un balcón madrileño, intensa, fragante, pero frágil ante las tormentas. Vivíamos en su apartamento, yo dejando el antro de Malasaña por esas paredes blancas llenas de cuadros de Dalí y ecos de fado portugués que él ponía en el tocadiscos. Me inscribí en cursos nocturnos de cocina en la escuela de hostelería,
soñando con abrir mi propio restaurante, un lugar donde el amor se sirviera en platos de paella con un toque queer. Fernando me animaba, me prestaba dinero para los libros, y en las noches de insomnio, me recitaba poemas de Góngora hasta que el sueño nos vencía enredados en sábanas de lino. Pero las sombras acechaban. Mi madre, esa fantasma implacable, me enviaba cartas esporádicas a través de una tía lejana: arrepiéntete, hijo. Dios perdona a los pecadores. Las quemaba en el fregadero, pero el humo subía como culpa. Fernando notaba mis silencios, mis ausencias cuando caminaba solo por el Madrid de las luces, evocando recuerdos de infancia en el Parque del Oeste, donde jugaba al fútbol con pies que anhelaban danzar. Háblame, Antonio, me suplicaba, su cabeza en mi pecho. No hay secretos entre nosotros. Mentí entonces, por primera vez, solo es el pasado. Déjalo ir. El primer conflicto estalló en la feria de San Isidro, bajo los chupitos de sangría y el bullicio de las casetas. Fernando, ebrio de alegría y vino, me pidió que saliéramos del armario con su familia en una cena familiar. Es hora de ser valientes, dijo, sus ojos brillando como las luces de la verbena. Yo, con el estómago revuelto, recordé la expulsión, la puerta cerrándose tras de mí, la lluvia empapando mi uniforme escolar. No estoy listo, balbuceé. Él se enfureció, su voz un susurro afilado: siempre hay excusas. ¿Tanto te pesa tu vergüenza? Aquella noche, dormimos espalda con espalda, el silencio más pesado que el tráfico de la Gran Vía. Meses después, el secreto que guardaba mi origen humilde, mi madre viva pero muerta para mí, comenzó a filtrarse. Una prima mía, borracha en una fiesta de Nochevieja en Huertas, soltó la bomba: Antonio, el expulsado, el maricón de la familia. Fernando lo oyó todo, y en lugar de consuelo, vino la duda. ¿Por qué me lo ocultaste? ¿No confías en mí? Lloré, le expliqué el terror a ser juzgado de nuevo, pero el daño estaba hecho. Nuestras peleas se volvieron rituales, platos rotos en la cocina, portazos que resonaban como disparos en la Sierra de Guadarrama. Él me acusaba de cobardía, yo, de insensitividad. El amor, ese fuego romántico que nos unió, ahora chamuscaba todo. A los 25, el clímax de nuestra tormenta llegó con una traición que me partió en dos. Fernando, en un viaje de conferencias a Barcelona, se enredó con un colega, un poeta catalán de sonrisa fácil y sin cargas. Lo supe por un mensaje accidental en su teléfono: te echo de menos, mi amor. Madrid es gris sin ti. El mundo se tiñó de rojo. Confronté a Fernando en el aeropuerto de Barajas, bajo la lluvia perpetua de un febrero madrileño. Eres igual que todos. Usas y descartas, grité, mi voz ahogada en sollozos. Él, pálido como un fantasma de Velázquez, juró que fue un error, un lapsus en la soledad. Pero la confianza, esa frágil vid en el balcón de nuestro amor, se había marchitado. Huí esa noche, de vuelta a las calles de Chueca, donde el orgullo del 2005 rugía con banderas arcoíris y consignas de libertad. Me perdí en la multitud, besando extraños para olvidar, bebiendo hasta el amanecer en locales como el Black y White. Pero el vacío era un pozo sin fondo. Meses después, Fernando me buscó, una carta en mi nuevo piso en Lavapiés, donde cocinaba para turistas en un bistró fusión. Vuelve. Te necesito. ¿Somos más que esto? Dudé, el corazón un campo de batalla entre rabia y añoranza. Al final, regresé, no por él, sino por mí, el perdón era mi propia redención. Los años siguientes fueron un baile precario sobre las grietas de Madrid, esa ciudad que nos acunaba y nos hería a partes iguales. Fernando y yo reconstruimos nuestro nido en un piso más grande en Salamanca, con vistas a la Castellana, donde los ejecutivos corrían como hormigas en trajecitos grises. Yo ascendí en el mundo de la gastronomía, de pinche en el bistró a souschef en un restaurante de estrella Michelin en el barrio de las Letras, donde fusionaba sabores andaluces con toques mediterráneos, queer, paella con chorizo y un beso implícito en cada bocado. Él publicaba su primer libro sobre la poesía del exilio, dedicado a mi musa rota y recompuesta. Pero la reconciliación era frágil como un azulejo de Manises. Las noches de insomnio volvían, y en ellas, el fantasma de mi madre susurraba: no mereces esto, pecador. Fernando, ajeno a la profundidad de mi herida, presionaba por un compromiso formal, una boda civil, ahora que el matrimonio gay era ley desde el 2005, un triunfo que celebramos con cava en la Plaza Mayor. Casémonos, Antonio.
Hagamos oficial lo que el mundo ya sabe. Yo sonreía, pero por dentro, un nudo se apretaba, ¿cómo casarme sin sanar el origen de mi rechazo? El secreto que llevaba como una cruz oculta era más pesado de lo que imaginaba. A los 28, recibí una llamada de mi tía Encarna, la única que mantenía un hilo con el pasado. Tu madre está enferma, Antonio. Cáncer de pulmón. Quiere verte antes de... Colgué, el teléfono temblando en mi mano como una hoja en el viento de la sierra. Fernando me encontró en el balcón, fumando un cigarrillo tras otro, el humo subiendo como oraciones no dichas. Es ella, ¿verdad? La que te rompió. Asentí, y por fin, le conté todo, la expulsión bajo la lluvia, las noches en la calle, el juramento de odiarla para siempre. Él me abrazó, su calor un bálsamo, pero en sus ojos vi la compasión teñida de reproche. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Podríamos haberlo enfrentado juntos. La decisión fue un parto doloroso. Visitarla significaba abrir la caja de Pandora de mi infancia, los veranos en la Sierra de Madrid, persiguiendo lagartijas, las cenas de tortilla de patatas donde ella cantaba coplas de Lola Flores, y luego, el abismo, cuando su fe católica, esa herencia del franquismo que aún envenenaba barrios como el mío, la cegó. No vayas, aconsejó Fernando. Te destruirá de nuevo. Pero algo en mí, un hilo humanista tejido en las páginas de Machado que él me había hecho amar, me impulsó. Necesito cierre, dije. Por mí, no por ella. El viaje a las afueras fue un calvario en metro, de Sola a Luche, donde los bloques grises recordaban mi niñez. Mi madre yacía en un hospital público, su cuerpo consumido por la enfermedad, pero sus ojos, esos ojos negros como aceitunas, aún ardían con la misma ferocidad. Entré en la habitación oliendo a desinfectante y cloro, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Antonio, murmuró, su voz un hilo rasgado. ¿Has venido? No la abracé, me quedé de pie, las manos en los bolsillos de mi chaqueta de chef. Por curiosidad, madre. Para ver si el diablo te ha perdonado. Sus palabras fueron un torrente, excusas envueltas en arrepentimiento. Era joven, viuda, el pueblo murmuraba. Tu padre. Él habría entendido, pero yo no pude. Lloró, contándome cómo la iglesia la había convencido de que mi pecado era una maldición, como había rezado novenas por mi alma mientras yo moría de frío en las calles. Te busqué, hijo. Envié cartas que nunca respondiste. Mentí de nuevo, las quemé. Como quemaste mi vida. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el pitido de las máquinas. Al final, extendió una mano temblorosa. Perdóname. La tomé, no por piedad, sino por un atisbo de humanidad que ambos compartíamos, la de seres rotos por un mundo que castiga el amor. Regresé a Fernando cambiado, pero no liberado. Le conté la visita, y él, en lugar de alivio, sintió celos de ese lazo invisible. Ella te tiene aún, ¿verdad? Ese perdón la ata a ti más que yo. Nuestra intimidad se resquebrajó, besos mecánicos, noches en camas separadas. El trabajo se convirtió en refugio, en el restaurante, entre el ajetreo de fogones y el aroma a azafrán, me perdía en la creación. Ahí conocí a Javier, un sumiller joven de sonrisa ladeada y acento vasco, que cataba vinos con la misma pasión que yo ponía en los platos. Tus creaciones son poesía comestible, me dijo una noche, sus dedos rozando los míos al pasar una copa de Rioja. El flirteo era inocente al principio, un bálsamo para mi alma herida, pero pronto se volvió tormenta. La traición, esta vez mía, fue un error impulsivo en la trastienda, después de un servicio agotador. Javier y yo, ebrios de adrenalina y un tempranillo robado, nos besamos contra las estanterías de especias. Fue breve, un lapsus de carne y deseo, pero suficiente para que Fernando lo oliera en mi aliento, en mi culpa. La confrontación fue brutal, en nuestra sala de estar, con la tele murmurando un partido del Real Madrid de fondo. ¿Cuánto tiempo, Antonio? Desde que volviste de verla. Grité, negué, pero mis ojos me delataron. Es ella la que te ata. Tu maldita familia. Rompió un jarrón de Murano que habíamos comprado en Toledo, los fragmentos esparciéndose como mi dignidad. Huí de nuevo, esta vez a un hotel cutre en Atocha, donde los trenes silbaban promesas de escape. Días de llamadas ignoradas, noches de insomnio mirando el techo agrietado. Fernando me encontró allí,
No con rabia, sino con una carta: te amo, pero no así. Elige, nosotros o tus demonios. La decisión fue un abismo. Elegí pelear por nosotros, pero el daño era profundo. Terapias en pareja en un centro LGTB de Montera, donde un psicólogo andaluz nos guiaba por laberintos de resentimiento. El perdón no es olvido, nos repetía. Aprendí a soltar a mi madre, a ver en Fernando no un salvador, sino un compañero herido. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de las ventas, tenía más giros. A los 30, descubrí el secreto que cambiaría todo: estaba embarcado. No, espera, en mi mundo de fogones y besos robados, el milagro moderno de la gestación subrogada. Fernando y yo habíamos hablado de ello en susurros románticos, un sueño de familia en un país que aún debatía derechos queer. Elegimos una clínica en Barcelona, un proceso caro y burocrático que drenó nuestros ahorros. 9 meses después, nació Lucas, ojos castaños como los de Fernando, mi sonrisa traviesa. Lo sostuve en el Hospital Clínic, su llanto un himno a la vida nueva, y supe que el pasado era solo eso, pasado. Regresé a Madrid con él en brazos, un bulto de lana y sueños. Pero el cierre con mi madre pendía como una espada. Ella, en remisión milagrosa gracias a un tratamiento experimental, me escribió: quiero conocer a mi nieto. El conflicto rugió de nuevo: ¿exponer a Lucas a esa mujer que me había desterrado? Fernando, ahora padre tierno que arrullaba al bebé con nanas de Lorca, me urgió: la familia es elección, Antonio. Elige la tuya. Dudé, el corazón un torbellino de ira y compasión. La decisión de llevar a Lucas a ver a mi madre fue como cruzar el Manzanares en una barca agujereada, inestable, pero inevitable. Madrid, en su efervescencia de junio del 2015, nos envolvía con el calor pegajoso de las verbenas y el aroma a rosas en el Parque del Retiro. Fernando empujaba el carrito por las aceras de Aluche, su rostro una máscara de apoyo forzado, mientras yo cargaba con el peso invisible de décadas de silencio. Si duele, nos vamos, me susurró, besándome la sien salada de sudor. Lucas gorgoteaba, ajeno a la tormenta, sus manitas gordezuelas aferradas a un sonajero que tintineaba como risas olvidadas. El hospital había dado paso a un piso modesto en un bloque de los 70, donde el ascensor chirriaba como un lamento viejo. Mi madre abrió la puerta con manos temblorosas, su figura encorvada por la quimio, pero vestida con un mantón de Manila que olía a naftalina y recuerdos. ¿Antonio? ¿Y este? Sus ojos se llenaron de lágrimas al ver a Lucas, un torrente que rompió la coraza que había forjado. Lo tomó en brazos con delicadeza, como si fuera porcelana de Talavera, y murmuró: mi nieto. Dios mío, qué hermoso. Fernando se quedó atrás, cruzado de brazos, su silencio un muro de protección. Hablamos esa tarde en la salita, con el ventilador zumbando como un moscardón y la tele sintonizada en una reposición de Aquí no hay quien viva. Ella confesó más, cómo, tras mi partida, se hundió en la depresión, bebiendo vino de la Mancha en botellas escondidas, culpándose en confesionarios que no absolvían. Fui una tonta, Antonio. El cura me lavó el cerebro con cuentos de pecado. Pero tú eras mi luz, y la apagué. Lloré entonces, no de rabia, sino de un dolor catártico que fluía como el Tajo en crecida. Fernando intervino, su voz suave pero firme: el perdón no borra las cicatrices, señora. Pero por Lucas, intentémoslo. Ella asintió, jurando cambiar, ir a terapia en un centro para familias LGTB, leer libros sobre diversidad que yo le enviaba. El reencuentro fue un bálsamo agridulce, pero las grietas de mi relación con Fernando se ensancharon. La paternidad nos transformó, el intelectual soñador, se volvió práctico, cambiando pañales con eficiencia poética, yo, el chef impulsivo, equilibraba turnos de noche con biberones al alba. Pero el secreto de mi visita a madre, ¿no? El secreto mayor era que durante el embarazo, dudé. En las ecografías, mirando esa bolita en la pantalla, pensé en abortar, aterrado de repetir ciclos de rechazo. No seré un buen padre, le confesé a Fernando en una noche de tormenta, el trueno recordando mi expulsión. Él me abrazó: serás el mejor, porque conoces el dolor. Pero esa duda latente envenenaba todo. El conflicto estalló en el Orgullo del 2016, cuando Madrid se teñía de colores y consignas. Desfilábamos con Lucas en un carrito adornado de banderas, rodeados de amigos de Chueca que vitoreaban: amor es amor.
Mi madre, en un gesto valiente, se unió, vestida con una camiseta arcoíris que le compré, caminando torpemente entre carrozas y drag queens. Fue un triunfo, un flashmob de reconciliación bajo el sol abrasador. Pero Fernando, exhausto de mis recaídas emocionales, explotó en casa esa noche. Siempre es ella. Tu madre te tiene en un puño, y yo soy el segundón. Grité de vuelta, tú no entiendes. Ella me rompió, pero tú me salvaste. Lucas lloró en su cuna, su llanto un eco de nuestras almas fracturadas. La traición vino de donde menos lo esperaba, de Javier, mi antiguo flirteo, ahora sumiller en un restaurante rival. En una feria gastronómica en Ifema, nos cruzamos, él, con su encanto vasco intacto, me invitó a una copa por los viejos tiempos. Bebimos, recordamos risas pasadas, y en un arrebato de nostalgia o estupidez, lo besé en un pasillo desierto. No pasó de eso, pero la culpa me devoró. Fernando lo descubrió por una foto borrosa en redes sociales, un abrazo inocente malinterpretado como infidelidad. La pelea fue apocalíptica, platos volando en la cocina, acusaciones que cortaban como navajas de Albacete. Eres un mentiroso crónico. Tu secreto es que nunca me has amado del todo, rugió él, lágrimas surcando su rostro barbado. Huí con Lucas a casa de un amigo en Moncloa, el corazón un campo minado. Días de mensajes desesperados, terapias individuales donde desenterré capas de trauma, no solo la expulsión, sino el silencio de mi padre ausente, la homofobia internalizada que me hacía sabotear el amor. Fernando me buscó en el parque de la ciudad universitaria, donde nos sentamos en un banco bajo los plátanos, Lucas durmiendo en su regazo. Te odio por herirme, confesó, pero te amo más. El perdón fue lento, tejido con hilos de vulnerabilidad, sesiones donde compartíamos diarios, caminatas por el Madrid Río al amanecer, donde el agua reflejaba nuestras verdades desnudas. El alto trago llegó inesperado, como un rayo en cielo despejado. Mi madre, recaída en su cáncer, me llamó una medianoche, Antonio, hay algo que debes saber antes de que me vaya. Su voz era un susurro ahogado. Corrí al hospital Gregorio Marañón, Fernando al volante, el tráfico de la M30 un río de luces borrosas. En la habitación estéril, con tubos serpenteando su cuerpo como venas de arrepentimiento, me reveló el secreto, no eres hijo de tu padre. Tu verdadero padre era un hombre bueno, un republicano que me amó en la posguerra, pero huyó por miedo a la Guardia Civil. Te concebimos en una noche de pasión, y cuando murió tu padre, te crié como suyo para darte un nombre. El mundo giró, yo, fruto de un amor prohibido, expulsado por un pecado que ella misma había vivido. La revelación fue un terremoto. PHNN me invadió, ¿por qué ahora? Me echaste por ser como tú. Ella lloró, tenía miedo de que supieras y me odiaras más. Fernando, testigo silencioso, tomó mi mano, esto no te define, amor. Tú eres tuyo. Pero el impacto fue visceral, pasé días en cama, cuestionando mi identidad, mi derecho a la familia. Amigos de Chueca me rodearon, noches de vino y confidencias en el mercado de San Antón, donde el tapeo curaba heridas. Eres Antonio, el que cocina sueños, me dijo un viejo camarada. El resto es humo. La comprensión llegó en una visita al Museo del Prado, con Fernando y Lucas a mi lado. Frente al Jardín de las Delicias de El Bosco, vi el caos humano, pecados, redenciones, amores torcidos. Somos eso, le dije a Fernando. Caos hermoso. Él sonrió, besándome allí, en medio de turistas, un acto de rebeldía romántica. Regresamos a mi madre, y en su lecho de muerte, le perdoné de verdad, eres humana, mamá. Como yo. Murió esa noche, en paz, con Lucas durmiendo en su regazo. El funeral en el cementerio de la Almudena fue un cierre, familia elegida, Fernando, amigos, primos arrepentidos despidiendo a la mujer que, pese a todo, me dio vida. La muerte de mi madre dejó un vacío que Madrid, con su bullicio eterno, no pudo llenar del todo. Enterramos su cuerpo bajo un cielo de noviembre plomizo, en una ceremonia sencilla en la Almudena, donde el viento del Guadarrama susurraba coplas de perdón. Fernando me sostuvo durante el responso, su mano un ancla en la tormenta de duelo. Lucas, ahora de 2 años, jugaba con una flor marchita, ajeno al peso de generaciones. Ella te amaba, a su manera, me dijo él después, mientras bebíamos chocolate con churros en una churrería de la Latina. Asentí,
Pero el secreto de mi origen, ese linaje de amores ocultos, me había liberado y encadenado a la vez, libre de su sombra, pero encadenado a la pregunta de quién era realmente. Los meses siguientes fueron de reconstrucción lenta, como restaurar un fresco renacentista en las bóvedas de la catedral. En el restaurante, ascendí a chef ejecutivo, abriendo mi propio local en Huertas, El Beso Prohibido, un homenaje a Lorca y a los amores marginados. Menús que contaban historias, tapas de jamón con infusión de jazmín por las noches robadas, postres de tarta de Santiago con un twist queer dulce y audaz. Fernando dejó la universidad por escribir a tiempo completo, su segunda novela inspirada en nosotros, Sombras en Chueca, un bestseller que ganó el premio Nadal y nos catapultó a entrevistas en El País y portadas de Hola, con Lucas sonriente en brazos. Pero la prosperidad trajo nuevos demonios. La fama atrajo miradas, un artículo en El Mundo desenterró mi pasado, el chef gay expulsado que conquista Madrid, reviviendo la expulsión en tinta negra. Las redes bulleron, trolls católicos escupiendo veneno, aliados alzando banderas. Fernando, protector, me defendió en un tuit viral, el amor no se expulsa. ¿Se celebra? Pero en privado, la presión nos agrietó. Él quería expandir, un libro tour por España, dejarme con Lucas semanas. Es mi sueño, argumentó en una cena en casa Lucio, patatas bravas enfriándose entre nosotros. Yo, aterrado de soledad, exploté, siempre huyes cuando duele. ¿Y si te pierdo como a ella? El malentendido fue profundo, él vio egoísmo, yo, abandono. Peleamos en el coche de vuelta, la castellana un río de luces que parpadeaban como juicios. Tu secreto es que temes la felicidad, me espetó. Aparqué en un callejón de Recoletos, sollozando, mi secreto es que te necesito más de lo que admito. Nos reconciliamos allí, en el asiento trasero, con besos salados y promesas renovadas. Pero el destino, ese torero caprichoso, nos lanzó una cornada final. Fernando recibió una oferta para enseñar en la Sorbona, París. 2 años, un mundo de croissants y sena, lejos de nuestro Madrid de tapas y ternura. La decisión fue un Gólgota personal. Caminamos por el campo del Moro, con Lucas correteando entre rosales, debatiendo pros y contras como en una tragicomedia de Almodóvar. Ve, le dije al final, el corazón rompiéndose como vidrio de sidra. Por ti. Volverás. Él lloró, sin ti, soy incompleto. Pero el amor verdadero, supe entonces, es soltar, dejar volar al otro, confiando en el regreso. Se fue en septiembre, el ave silbando adiós en Atocha, con maletas llenas de libros y mi bufanda tejida a mano. Solo con Lucas, Madrid se volvió un lienzo de ausencias, desayunos en solitario en el café comercial, donde leía sus cartas. París es gris sin tu paella, noches de cuentos para el niño, inventando aventuras de un chef y un poeta que desafiaban dragones de prejuicio. El restaurante floreció, pero el vacío dolía. Llamadas semanales se volvieron rituales, su voz al otro lado del Atlántico o no, del Pirineo, contando anécdotas de estudiantes rebeldes, yo compartiendo logros de Lucas, que ahora balbuceaba papá Fer. El añoranza era un vino añejo, embriagador, pero amargo. El clímax inesperado llegó en Navidad del 2018. Fernando regresó sin aviso, no para quedarse, sino para una sorpresa, en nuestras manos, boletos para un viaje a Granada, a la Alhambra, donde Lorca soñó sus versos. Necesitamos recordar por qué luchamos, dijo, arrodillándose en el salón con un anillo de plata grabado con amor eterno. Propuso renovación de votos, no por ley, sino por nosotros. Lloré, aceptando, y en la nieve de Sierra Nevada, con Lucas arrojando bolas, nos juramos lealtad eterna. Pero el verdadero secreto, el que guardaba para el final, era mi diagnóstico. En una revisión rutinaria, el médico murmuró VIH positivo. Lo contraje en esa noche impulsiva con Javier, años atrás, un lapsus que el tratamiento mantenía a raya, pero que me aterrorizaba revelar. No te diré, pensé al principio, protegiendo nuestro frágil idilio. Pero en Granada, bajo las estrellas de la Generalife, confesé, Fernando, hay algo. Su rostro palideció, pero en lugar de huida, vino abrazo, lo enfrentaremos juntos. Como siempre. Llamamos a un especialista en Madrid, iniciamos terapias, y el estigma se disolvió en rutinas de pastillas y chequeos, un recordatorio humanista de que el amor sobrevive a las sombras.
Años después, en el 2025, Madrid nos vio maduros, el restaurante expandido a una cadena, el libro de Fernando adaptado al cine por Almodóvar, Lucas en la escuela bilingüe de Chamberí, soñando con ser torero o chef. Mi madre, en espíritu, velaba desde fotos en la repisa, una reconciliación póstuma que nos unía a todos. El final no es Vica CH, sino Human, el amor, ese fuego andaluz, quema pero ilumina. Caminamos por la Gran Vía, mano en mano, bajo luces navideñas, sabiendo que las expulsiones del pasado forjan los retornos más dulces. Y en cada paso, siento que, al fin, soy entero.